SSD ဒါက SSD 1 kilometer မှာ SSD မှာ new partition ခဲ့ရပါမယ်ဒီမှာ apply နဲ့ပြတာပါမယ် okay အဲဒီ partition ကိုခဲပါပါမယ် okay အဲ့ဒါဆိုရင်ရပါပြီဒီမှာလည်းဒီလား second နဲ့ destination okay တရားခိုင်အောင်ပြအောင်စောင့်မယ် Awesome. Okay, material yang sama. Installation tahun ini 0% Shiva 100% Tiara. Okay, macam ni dia apa? Macam kena sama. Windows 11 install it right now to installing future installer maybe installing update or maybe finishing update finishing upload no TV swing second second reset machine second reset ကြာသွားလိမ့်မယ်ဒီ USB stick ကိုမဖြုတ်ပါနဲ့နော်second ဒီမှာ reset ကြာသွားပါလိမ့်မယ် reset ကြာသွားတဲ့အချိန်မှာမိမိရဲ့သက်ဆိုင်ရာဘူး fashion key လေးပါကျွန်တော်ရဲ့ fashion key က8ပါ8ပါအဲ့ဒီကိုလေးထားပါအဲ့ဒီကိုလေးထားပါဘူး fashion key တက်လာတယ်နော်ဘူး fashion key တက်လာလို့ဆိုဒီကောင်ကိုရွေးပေးလိုက်ပါကောင်းလားညာလေးနဲ့သွားမယ်ဟုတ်နော်ဒီလိုကိုပြန်ပြီးဒီတိုင်းပါဒီလိုနဲ့ okay Okay, Bibi. Sama. Windows 11 Pro. Windows 11 Pro. Yeah, it's the moment. Yeah, Windows 10 now, Abby. Ah, yes, this is the Windows 11 Pro. Okay, step up. Okay. Wow, United States ko ben nahi ba main. United States ko nahi jo yes ko nahi ba main. Okay, US ba ma tha ba main. Yes. Okay, stick ko nahi ba main. Kena sama main. Check-in off update ama internet check sa internet LAN ကြိုးပြပြ Wi-Fi ပြပြ check ထားပါမယ်။ဒီမှာသူ check-in တဲ့ update လုပ်ပါမယ်။ဒီစီနေကိုနေပါမယ်။โอเคดูแอนดีต่อกูตามมาโอเคดี next ကိုနေမယ် Okay, let's wait a few minutes. Can I start, man? Give me. Go on the back. Windows 11 Pro. Update ini, checking. Okay. Amazon. Set out the personal user to review ပါမယ်ဒီ next ကိုနေကြပါမယ်အဲ့မှာ Microsoft account ရှိရဆိုရင် Microsoft account ထည့်ရပါတယ် Microsoft account မရှိဘူးဆိုရင်မှာ sign in option ထည့်ရပါတယ်offline account သွားပါမယ်
ဒီမှာ skip now နေတယ်နော် skip for now ဒီမှာကိုကောင်းလို့ဖြစ်ပါမယ်ကိုကောင်းပါ okay မေးပြလိုက်ပါမယ်ဟောကိုကောင်းခဏချီကောင်းပါရဲ့မဆောမကြည့်ပါဘူးအဲ့မှာlogic ကိုပေးပါမယ်ပြီးရင် find out ကိုပေးပါမယ်ပြီးရင် step data ကိုပေးပါမယ်ကျန်တဲ့ဟာကိုပေးထားပါမယ်ပေါ်တော့ခုပဲပေးပါမယ်ပေါ်တော့ခုပဲပေးမယ်နော်ပေါ်တော့မှာအောက်အတုံးကိုပေးမယ်ထားပြီးတော့ accept ပေးပါမယ်ချက်တော့ပေးပါမယ်နားဆမ်းပါတော့ဒီအိုင်ဒီ11 Pro ဒီလိုတက်လာပါလိမ့်မယ် Hi That's ready for you Okay, can I come in? A few minutesပြန်တက်လာတယ် Windows 11 Oh, Windows 11 Pro 10 နဲ့လာပါမယ် Okay. Up and down. Come on, oh, 10 Windows 11 Pro 10 Okay now. Windows 11 Pro ပါဟုတ်လားစင်ကြည့်ပါလေကျွန်တော်ကတော့ Windows update လုပ်တယ်နော် Piega. Windows ketik ulang. Ada cover di sini.
thank you ပါအားလုံးပဲအဆင်ပြေစွာ Windows 10 Pro ကို Windows 10 Windows 11 Pro ကိုအသုံးပြု